Uroczy, mały, biały motylek krążył nad nią od dawna i w końcu usiadł na liściu, gdyż calineczka spodobała mu się niezmiernie. Calineczka wzięła swój pasek i przywiązała jednym końcem motylka. Drugi koniec wstążki przymocowała do liścia. Ruszył on teraz o wiele szybciej. Nagle sfrunął wielki chrabąszcz. Spostrzegł ją w mgnieniu oka, schwycił w swe macki jej smukłą postać i pofrunął z nią na drzewo. A zielony liść płynął dalej po rzece i motyl również, bo był przecież przywiązany do liścia i nie mógł się uwolnić. Mój Boże, jak bardzo przestraszyła się biedna calineczka, kiedy chrabąszcz usiadł z nią na drzewie. Najbardziej martwiła się jednak tym, że przywiązała motylka, bo przecież jeżeli nie uda mu się uwolnić, umrze z głodu. Ale chrabąszcz nie troszczył się o to wcale. Usadowił się teraz z nią na największym zielonym liściu na drzewie. Nakarmił ją słodkim kwiatowym sokiem i powiedział jej, że jest urocza, chociaż zupełnie nie przypomina chrabąszcza. Później przyszły z wizytą wszystkie chrabąszcze mieszkające na tym samym drzewie. Obejrzały ją panny chrabąszczówny, potrząsały mackami i mówiły: ona ma tylko dwie nogi? Jakże to nędznie wygląda? Nie ma macek? Mówiły inne. Jakaż jest cienka w pasie? Fe! Wygląda jak człowiek? Jaka brzydka! Mówiły wszystkie chrabąszczówny, a calineczka była przecież taka śliczna. Tak też myślał z początku chrabąszcz, który ją porwał, ale gdy wszyscy mówili, że jest brzydka, zaczął sam w końcu tak sądzić i nie chciał jej już wcale. Niech sobie idzie, dokąd chce! Chrabąszcze sfrunęły razem z nią z drzewa i posadziły ją na stokrotce. A calineczka płakała, że chrabąszcze jej nie chcą, bo jest taka brzydka. A przecież była najmilszą istotą, jaką można sobie wyobrazić. Taka delikatna i jasna, jak najpiękniejszy płatek róży.